Gary Cesariano, giving you the best.
pamaso pano ochimwa ndopelewera Baba ndamvesa chisoni zina lanu ntchito zanga zonyansa sizikondweretsa ine Yehova landileni ndikundisuka ndi mwazi wanu Yesu ndaba miseche uhule kulezera Baba ndachita ndikudziwa Yehova Mulungu wanga sizikondweretsa ine landileni Baba landileni ndikunditsuka ndi mwazi wanu kutero Baba ndiyambe kukhala msofungo lokoma mwamba mu dzina la Yesu Kristu amen. Ndaipa mtima kotelo ndifela tu mungira ndiretu
utakazikika, mtima wanga utakazikika, mtima wanga utakazikika, mtima wanga utakazikika, chautamudanilenga chifukwa kainunuka, chautamudandipanga kamba kainunuka, ndifunafuna chimwemwe mwainu yawe, ndisakasaka ntendere mwainu yawe. Muntu nankondetsetsa koma akumudwitsa, nane ndinadzikonda amayikalanga, sindikutira ata vape kupelewera, mwainonoka chauta zakazikika, mtima wanga utakazikika, mtima wanga utakazikika, mtima wanga utakazikika, mtima wanga utakazikika, zosangalatsa ine tubilanga, ndakumva zokondweletsa ine mnofu wanga, kuti ndichotse nkhawa za moyo wanga, koma malo mochotsa wefuwefu sachoka, ndadalira nzeru zanga ndiso mphamvu zanga, ndaisa kudziteteza ndichuma chochuluka, koma matenda ndifa zindikumbutsa, kudalira inu chauta wondipatsa chimwemwe chosatha, mtima wanga utakazikika, mtima wanga utakazikika, mtima wanga utakazikika, mtima wanga utakazikika, nakondetsetsa udindo omwe mudandipatsa, ndakwiritsitsa mpando uja mudandipatsa, koma mphamvu zimatha une Farao uja, maufumu amatha wamuyaya, ndipulumutseni mbuye mayesero munditeteze, zona ndilimbikile nthawi zonse ntchito ndigwire, koma ndisayiwale mwini wansonse, mwainonoka yawe ukazikike, mtima wanga uli wefu wefu,
PIG Xavier, giving you the best. What?